Bosio bwa borokyo gosieka cheskuru chamo na gochanga asomutimoko weta mwentanga nini gobono omworokyo monene weskuru yabanyaroka ya Sironga egotoka igodi ya Bugichora ibungi ya West Mogrango county ya Nyamira musubat chenu nyanumba esokire na koboria abayibori bonse usana gosemi abayibori bonse korigireria buya abana babo chinga kibago chugocha ase eruse yo na kobatanga korwa kwibwatarania ase burunda bwe chipigipigi chisabu chimbe na boigo obotumeki obobwa mario yogotinda nikatie binte binge birache kubasarira magimabo ase amatuko arebosio kokwana asomorega bwa masabo oyuchire atache school across county ya Nyamira niko bono omori kioso mu pastor monene cross ase conference ya Nyamira Pastor John Nyatogo aburira abayibori kobeka abana babasa masabo nakoteba amasabo naroka arache gusira ekegoria geke asamatuka arebosio Chiskuru emerongo ebere na isatu nigo rero baikirana asomanyeka bwa masabo yogokora chirari echiga chimanyikeine buna akarari ase omwaka oyo ase chiskuru echiga chire inzi kanisa ige Adventista na nigo omonyega oyo iga okorekana ase skuru ya Banyaruka ya Sironga yogotoka ewodi ya Bugichora ebunge ya West Mogrango imeye county ya Nyamira. Area yo mo elipi still just ya very cheap abana b'eschool school cha rero go bama nento asengi cyumwe yo mo nene tire school yo merongo ibiri na isatu cya rucintana cyose cya busindi kindi cya province ya Mayito ya Mabei tutoko bakanyasaya na komo wone sengi school cha Sobonge asengi njo yo posasi mu ko yo kwa bene wamo kwa bana baita bomra amana baisiki asiri tukoria rero tuaba kwanire asobonge no mukwaniri rero uri ngomone of justice kiage usembiri abana ba part of the family yani baba mu ne family ikara bakurwa ase family batarare imicande ko banyora tugendere nga amangana ya rero baba bakurandirwa nakuni chingoro cyabo Aiga ni gomorikyo manene bwe kanisa ya Adventista ase conference ya Nyamira Pastor John Nyatogo aira chinga kechiga na kukwanira obuya bwa masabo ajaiga ase aborokiwa anene ase amagima abo. I want to wish you God's blessings as we worship together, and I also want to wish you success in everything that you endeavor. So that as you come out of your institutions, you are useful people in the society. God bless you so much. Engana ejoyo bya wamasabo ajaiga ase chiskuru nigo yaewa chinguru no Pastor Dr. Zabron Ayera oyoboigo utenenerete kisemi ase conference eyo ya Nyamira. And not only serve the nation, they serve the group, and they serve in the international space. Guys, we are proud of you. That's why we are here today, to celebrate together with you this great grand rally. We are a big team whereby we have professionals from all cadres of life, including the pastors, including the lawyers, including the teachers. Bosio bogosie kwa wechskuru wiki egocha nigo umwarimu manene weskuru ejeiga Madam Jane Nyanumba abasemire abayibori kubarenda abana babo bya kubagocha asomotimoko eryo baitange kubasibiria endake birabasaririe amagima abo puna amarito agengyo ukwibwatirania n'ubutumiki bwa mariogo atancheiri owesoanani na mangana aboda boda egati ya yande kwanira Bible baitu in a very special way abana baiga mambiende ngocha bale gochanga serusa yumutemukana muhire chingaki mukwana na abana baino abaiseke na bamura mechande twanyora bonsi yemo chituko bagekorengana mubategerere mubagayane mangana baratware nainde mubaho basemi wa bene twanyora guidance and counseling yego kori biyasa abana be prepare kuseba manyanga kira abanyore ase bosio kwetani ayo mwenyulinga ebinyuwa mbiroro birebiroro batige baitare na birobi bana baita Banyaruka bamanyenga kabara bobe mwana mangara banyore
amarito no kurua school mapema kuona na wakarengerete teenage pregnancy that can have them drop out of school. Hingo ripotera Getembe kurwase skuru ejiga ya Sirunga egotoka ewodi ya Bogichora ebunge ya West Mugirange County ya Nyamira. Nje Fatikadi Gisemba.